Salom, Salom Khai Channel panin a khatvei na khut uh hong len leuleu ing in ah, i vekpi in ah a damkim dingin ah kilamen hang in ah, tuni June kha 27, 2025, nipi zawh ni nga ni in a pen bel hih Israel le Middle East tawh kisai tuni thupiang a lunglut huai bang thu teng om hiam cih tawh kizui in ah, a lunglut huai phadeuh dingin ah i tenkhiat pawlkhat pen kihawmsawn nuam leuleu hi hang. Tua hi in ah tuni pen bang thu a bulpi in a gen ding i hiam cih leh Gaza vai pen bel nunga i video a i gen Donald Trump in ah a sawt lo in ah kihial bawl ding ci hi ci-in ah i genna om in ah, tun hih tawh kisai pen Donald Trump le hih Israel te i Prime Minister pa Bibi in a pen bel a huampi in ah thukimna khat na nei sim khikhe cih pen bel kimukhia in ah kitheikhia hi. Tua thu pen a bulpi in a gen ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah tuni a Lebanon a galvai zong a huampi in ah hih thu nih pen bel a bulpi in ah tuni gen sawm hi hang. In ah a masa in ah tua Israel le Iran galvai tawh kisai in a pen bel hiah Israel a tua galvai in a pen bel Israel in ah Iran pen bangzah ciangin ah susia thei cih pen bel a yakhai nung in ah a tuatna uh a lahkhiat uh om in ah tua pen kihawmsawn masa nuam hi hang. In ah Iran te i nuclear bawlna munte le a nuclear bawlna uh tawh kisai Israel te in ah a suksiat zawhna thau pen za ah 90 kisusia zo hi ci-in ah gen hi. Tua hi in ah hih lai ah pen za ah za hi lian lo in ah za ah 90 hi in ah tua zong pen a hoih mahmah hi ci-in ah i ngaihsun hi. Tua khit teh missile bawlna mun zong pen bel mun 200 a om lak panin ah mun 100 kisusia hi ci-in ah tua pen za ah 50 a susia zo uh suak hi. Tua khit teh tua gal sungin a pen bel air defense system van lam panin ah galvai in ah a leng thu le late a dal theihna uh system pen bel za ah 80 kisusia hi ci-in ah Israel in gen in ah tuate Israel te in ah Iran te i missile a dal zawh uh pen za ah 80 kim kidal zo hi ci-in ah hih pen bel hua lamte i media te in a genna ah za ah 65 khawng bek in ah kigen in ah hih Israel te i local media pawlkhat ah zong za ah 65 ding mah in ah a gen om in ah ahi zongin ah tua kong gen pen bel koi lai ka siksan hiam cih leh Israel te i IDF ka siksan hi in ah amau genna pen za ah 80 kidal zo hi ci-in ah gen uh hi. Tuate Iran te i drone leuleu pen bel za ah 99 kisusia zo hi ci-in ah gen hi. In ah tua Iran ah gal ni 12 sungin a pen bel van lam panin ah Israel te in ah a kapna uh pen a mun in ah mun 900 hi ci zen in ah tua teng pen bel vei 1500 val vanleng tawh a kideng hi ci-in ah Israel Defense Force te in ah suaksak uh hi. Tuate hiah Ukraine Parliament ah a phuaih huan khat in ah Europe Parliament ahih kei leh European Parliament meeting a pen bel hiah bang thu hong gen hiam cih leh Israel te tungah i lungdam ding hi. Vei tampi tak pen bel Iran te in ah nuclear a neih loh nading thu kigen in ah kivaihawm in ah thu tuamtuam tawh kiphisian in ah kigel in ah ahi zongin ah tu tanvei pen kuamah Iran te i nuclear neih ding a khaktan zo i om kei hi. Tua laitakin ah Israel te in ah amau le amau a kina dal nading banah leitung bup mahmah a dalna un ah tu-in ah Iran te pen a nuclear neih nading uh panin ah Israel te in ah hong dal zo ta hi. Tua ahih manin ah Israel te in ah pen bel amau a ding bek in ah na hoih a sem hi lo in ah leitung bup a ding in ah na hoih hong sepsak suak ahih manin ah hih pen Israel te tungah lungdam i koh ding hi a, Israel te leitung in ah mawhsak in ah i gen siatsiat i langpanpan ding hi lo hi ci-in ah khauh takin ah thu gen hi. Tuate Iran ah tua nunga ni 12 gal kido hun sungin a pen bel Iran gam mite 120,000 val pen bel a gam uh nusia in ah a diakdiak in ah Tehran khuapi nusia in ah taikhia hi kici in ah tua dan in ah Iran panin ah a gam uh nusia in ah Iran gam mite a taikhiat ziahziah uh pen Iran tangthu sungah tuma kum 20 hun sungin a pen tua a tam penpen hi kici in ah tu tunga Iran te galtai pen a nak tam mahmah a khauh pai mahmah hi ci-in ah a kiciamteh hi kici hi. In ah tuate Iran te in ah tua a khuapi uh Tehran khuapi laizangah hiah hih dan in a pen Israel te i lan pen Naingando Alan pen tui a thuak zo lo limsoihna, limzepna tawh a kisuai pen hih danin a koih in ah, tua pen mi a vaksuk a vaktohte tui tawh thehsak in ah, Israel-te i lan a bei siang dong tua ni in ah theh, tui tawh theh in ah tua lan pen bel bei siangsak uh hi kici hi. In a gennopna uh ah bangci hiam cih tak ciangin ah Israel pen hun khat ciangin ah beisak teitei ding cih a ngaihsutna uh hi ci mawk hi. Tuate Israel-te i intelligence service ahi Mossad Farsi a kici panin ah Aramaic lai tawh hih bangin ah thu ong tangko in ah, tua pen Aramaic lai tawh a kigelh pen ka tel loh hangin ah Manglai tawh a kitranslate om in ah, tua sungah a gen bulpi pen thu thum na na hi in ah, tuate pen bang hiam cih leh khatna ah IRGC te tawh a kigamla theithei in ah na om un ci in ah thu na na tangko in ah, tua pen Iran ahi a, Lebanon ahi a, a koi lai ahi zongin ah IRGC te omna limlim tawh a kigamla in ah na om un cih thu hi ci hi. Tua khit teh a nihna ah tua IRGC te tawh a kisai ahi kei leh tuate i vanzat a diakdiakin ah a mawtaw uh ahi zongin ah, a phone uh ahi zongin ah kuamah in ah zatsak kha kei un ci in ah thu vaikhak hi. Tuate a thumna ah tua IRGC a galkapte ahi zongin ah tua lai-a member a kihel khat peuhpeuh tung panin ah a phone panin ah message na phone ah lut zenzen le pen na phone tua munah nusia in ah a manlang in ah tai in ci in ah thupiakna ahi hi. Tua hi in ah hih thuzaksakna i ngaihsut tak ciangin ah Israel pen daih hithiat sawm nai het lo in ah Lebanon ahi zongin ah, Iran ahi zongin ah, Syria ahi zongin ah, a koi ahi zongin ah a hun zui in ah pen bel sep ding tampi gelna nei uh hi cih pen bel tua thu in ah kilangsak hi ci in ah i ngaihsun hi. Tuate hi ah North Korea kumpipa Kim Jong Un in ah nasia takin ah a panphi sakhan khat ong bawl in ah, tua pen bel tuipi gei ahi in ah KM 4 pat le gol hi kici in ah, tua pen a that kingkeng hi in ah honpawi a bawlna ah lawmpa zong a vak kheukheu na na hi hi. In ah hih pen North Korea ong tung ding summer hun tak ciangin ah a kihong ding, a kizang thei ziahziah ta ding hi ci in ah a kigen hi in ah, tua pen bel thakhat thu in ah mi 20,000 in ah a kibang in ah hih lai-ah hun zang in ah a panphi thei ding hi ci in ah gen hi. In ah hih a panphi sakhan bang i muh tak ciangin ah phai nophuai phial zah dong in ah omsak mawk uh hi. Tuate hi ah Iran te nuclear scientist khat a si kibehlap leuleu in ah, hih pa pen bel tu-a a si tawm kik hi lo in ah, amah pen a na si khin hi in ah, tua pen a kimu zo lo, a sih lam a kiphawk lo, tuni a kiphawk thak ahi hi. In amah pen chemistry tawh buaih ngah in ah, tua khit tak ciangin ah chemical engineering tawh buaih zomto in ah, a kigenna ah chemical engineering tawh PhD man in ah, tua khit tak ciangin ah tua Iran te in nuclear bawlna ah nuclear scientist khat in ah na sem in ah, tu titan ah sem in ah a om hi kici in ah, tua pen tua gal tak ciangin ah amah pen a mual liam ta a suak ahi hi. Tuate hih video ka record le tuma nai 24 sung, tu ni khat hun sungin ah pen Gaza ah misi bangzah om hiam cih leh 72 si hi ci in ah, a liam pen 174 liam hi kici in ah, tua pen tuni mahmah in ah zong pen bel tua Facebook channel ah zong i gen hi in ah, zani khawng tuni khawng pen bel Israel te in ah Gaza a na nuai pah ciatciat zel uh hi in ah, tuni pen Gaza saklam Jabalia a kici kuam tengah nasia takin ah Israel te in ah operation a na bawl uh hi in ah, tua lai-ah pen mi 72 bang a na si hi in ah, tua pen Gaza a cidamna lamsang thusaite in ah a genna ah mipi a si dan in ah tuate gen in ah, ahi zongin ah Israel te i genna ah migilo Hamas te i khutzatte pen bel 72 si hi ci in ah gen hi. In mipi maw, ahih kei leh Hamas te i khutzat maw cih pen a genna uh a kibang lo ahi sa bangin ah a kibang om in ah, tua pen a sizah pen 72 hi cih pen kibang hi. Tua hi in ah tu in ah tua Gaza le Israel kikawmkal buaina a pian le tu kikal in ah misi vekpi pen Gaza 56,331 hi ta hi kici in ah, a liam vekpi pen 132,000 bang pha hi ci in ah kigen hi. Tua hi in ah Gaza zong pen ahih leh a thuak mahmah uh hi cih pen bel a kician mahmah ahi hi. Tuate hi ah NATO summit panin ah Italy te i Prime Minister nu, PM nu pen hih dan in ah media te in ah na na interview in ah hih pen social media ah a thang mahmah hi in ah tu laitak in ah a omzia pen lamdang a kisa mahmah hi in ah hiah en le uh cin ah a maipuak zia, a mithah zia, a gamtat zia pen man het lo takpi in ah zatui peuh kham phial a hiam cih nophuai takpi hi. In ah hih pen bang hang hi ding, koi dan in ah hih nu hih ci piang hi ding cih pen bel a kilunglut mahmah hi ci in ah kigen in ah, ahi zongin ah thuneite in ah bel bang hang cih pen theisim khinkhian ding in ah ki-um napi a hang tua hi cih pen tu tadi in ah kuamah in genkhia nai lo hi kici hi. Tuate Donald Trump in ah Iran tawh kam kikupna nuclear vai nunga a maban uh pen maikal sung panin ah kizom kik thei ding hi ci in ah gen in ah hih thu kikupna pen a song a kitat hi nai lo in ah maikal panin ah kizom kik ding hi ci in ah gen hi kici hi. Ahi zongin ah Iran te i lampang panin ah amau tua bangin ah gelna kician bangmah om lo hi ci in ah dawng uh hi. Tuate US a a om Muslim te in ah a ngimna uh pen bang taktak hiam cih pen hiah a video file pen bel pauh cia in ah tua pen Donald Trump in ah ama i channel panin ah a kikhahkhia hi in ah hiah hih lai-ah tua Muslim sangnaupangte ahi zongin ah tua Muslim te in ah a thu kikup uh le a thugelte uh pen bang hiam cih leh hun khat teh USA te i constitution pen Islam te i Quran tawh a kituak in ah kilaih ding cih pen bel a ngimna uh hi ci zen hi. Tua in ah hiah khatpa bangin ah pen bel tua constitution a laih ding pen bel kei mahmah hi leng ka ut hi ci lai in ah tua dan in ah USA te i constitution pen Muslim te i Quran tawh kituak in ah a kilaih khit tak teh tua Allah ahi zongin ah jihad ahi zongin ah tuate i deihna tawh kituak in ah ki-ukna pen bel USA ah social level, state level cih dan in ah damdam in ah khangsak ding in ah tua pen USA gambup a huam khit tak ciangin ah tua thu a zui lo peuhmah pen bel Allah i gensa a om mah bangin ah ahi kei leh tua Muslim te i Pasian i gennasa a om mah bangin ah ama i genna ahi kei leh tua Allah i thupiakna a zui lote pen bel a thuak ding cih thu ahih manin ah tua tawh kituak in ah a zi kizu ding hi cih thu hi ci mawk hi. In ah hih thu pen thuthak zong hi tuak lo in ah ahi zongin ah a video file pen tu in ah a kimukhia thak ahih manin ah thuthak dan mah in ah a gen suak hang in ah hih dan takpi hi tuak maw hi tuak lo cih pen kei US ah om lo ka hih manin ah ken bel kong behlap theih nading om lo a, ahi zongin ah US lamah a omte in ah tua dan pian takpi mah hi tuak bang ahi zenzen leh comment ah nong gelh ding uh lunggulh mahmah ing. In ah tuni pen Southern Lebanon ah Hezbollah te i omna phualpi pen Israel te in ah nasia takin ah na na kap leuleu hi. In ah tua pen hih mual dung nuai ah, mual sungah, lei sungah lawmte in ah kulhpi nasia takin ah nei hi ci mawk in ah a zum innpi uh ahi kei leh a van a na uh pen hih mual sungah, lei sungah deih takin ah a na tu lawng uh na na hi in ah tua lai pen Israel te in ah deih takin ah na na kap ahih manin ah tua mun tektek ah pen bel Hezbollah makaite sung panin ah mi 21 si hi kici hi. In ah tuni a tua bangin ah tua Lebanon ah Israel te in ah deih takin ah na na kap in ah Hezbollah te mi 20 bang a sihna tawh kisai in ah pen Lebanon te i Prime Minister pa in ah bang thu hong gen hiam cih leh Lebanon le Israel kikawmkal ah galdaih nading thukimna ceasefire pen November kha ciang tettan a nei hi in ah tua pen Israel te in ah susia in ah hih dan in ah hong kap phei gawp cih pen bel thukhun palsat ahih manin ah Israel te tungah mawhpai in ah ngawt ding kisam hi ci in ah thu tangko hi. In tuate Gaza vai pen bel Donald Trump le Bibi in ah thukim sinkhian thu pawlkhat na na nei hi kici in ah tua pen amau gelna bang hiam cih leh tu pan a kipan nipi nih kal nih sungin ah pen bel Gaza gal pen vai siangsak ding ci in ah amau gelna na na nei hi kici hi. Tua dan in ah Gaza vai pen kal nih sungin ah siangsak ta ding in ah tua khit tak ciangin ah Hamas makai teng pen bel a dam lai teng pen pinen dan pia ding in ah Gaza pan hawlkhia ding ci in ah tuate Gaza mipi Palestinian te zong leitung mun tuamtuam panin ah refugee ding in ah a sang nuam a om le a om zahzah paikhiasak ding in ah a paikhia nuam teng. Tua khit tak ciangin ah tua Gaza pen bel kuate uksak ding hiam cih tak ciangin ah Egypt, UAE le Arab gamte in ah uk ding in ah tuate tungah USA kumpi in ah uk sawn ding hi ci hi. In ah tua dan in ah Trump in ah indirect in ah Gaza uk ding in ah tua teng a pian tak ciangin ah bang hong gel ding hiam cih leh Israel le Palestinian kikawmkal ah pen two state solution tawh kalsuan ding in ah gel sawm hi kici hi. Tua two state solution tawh kalsuan ding gelna pen tu laitak a West Bank a kici Palestinian te i ngahzawkna mun pawlkhat, tua mun teng koi teng cih kigen nai lo in ah tua mun pawlkhat teng pen Israel te ngahsak ding hi kici hi. Tua bangin ah Israel te ngahsak ding in ah two state solution a pai ding in ah tuate tu laitak a Gaza ah a om lai Hamas migilote i mat teng zong pen bel a vekin ah khahkhia ding hi ci-in ah USA te i kumpipa Donald Trump le Israel te i Prime Minister Bibi in ah thukimna ahi milmial khat nei ahi lam uh pen taden thaute in ah na na phawngkhia uh hi. Zani a i video le tu kikal in ah super thanks hong khak tautau mah om zel na hih manun ah nakpi takin ah ka lungdam in ah hiah Thiau Nau lakin ah dollar pek 5 hong khak in ah tua khitteh Pau Khan Mung in ah zong dollar 10 hong khak ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam hi. Tuate i channel ah member hong lut zong kibehlap zel in ah nakpi takin ah lungdam ing in ah hiah zani le tuni kikal in ah Gin Pau i channel ah member in ah hong lut in ah tua khitteh Ah Tang, tua khitteh Pau Suan Man, Lian Lian cihte pen i member ah tu sung hong lut thak in ah Pau Suan Man bang hi leh pen zan in ah a membership hong renew ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam hi. In ah tua dan in ah super thanks hong khak in ah i channel ah member hong lut ngiatte tungah na vek un ah nakpi takin ah lungdam in ah tua dan in ah ka lungdamna kong pholak tak ciangin ah pen a zenzen in ah kong gen khak loh kiau cih khawng a om peuhmah leh pen a lamdang in ah na ngaihsun kei un. Na thupha bawlna uh pen bel kei lungdamna kong gen sangin ah Pasian in ah hong thuk kik ding, hong ciaptehsak pen a thupi zaw hi cih pen na na phawk ding uh kong deihsak hi. Tua hi in ah i channel ah hong hoih in ah video te hong etsak in ah like hong pia, comment hong gelh in ah subscribe hong me vekpi tungah nakpi takin ah lungdam in ah tuni tua zah ci ni in ah thudang a om kei leh a hun zui in ah kimu zel ding hi hang.